Aliak kadongan las roha pajupak kita muse di pertangyangan Palabok Roha di channel YouTube YKB Namar Kata Batak Turba. Adorakso manangihon si pahusor-husoron ni rohatta di bagasa tikion jumulu mahita martangiyang. Kubuji kami ko ali di bata amanami para si roha natotong sumarihon ngulu nami iliw kodok kapartik kia di kami mangula iliw ko tiki di kami laho mangulon adorakso manguluk kami ali Tuhan naing tangihonon nami masyat katami pergugu di bagasan ngulu nami perbadiai persahalai mahami di bagasat terdini asatama kami marsaur dohot kona badia asiro ham ali Tuhan pasupasu kami tinggil si pareon nami mergugu kami memulahon lomoni kami di bagasan anak Yesus Kristus tangihon mahal. Amin. Di hamuna aliak kadongan ia si papusor-pusoron rohatta na dibuat sian buku wasiat kekal na mardolan pasadahon dada manaporkon. Nah dia ada sian sada Korintus 12 ayat 4-1. Jalan nagabi ojahan misi papusor-pusorota ima sian ayat onom B sahatu ayat pitu madok alai sadadu debata nama korhotcat di bagasan sasudenai alai lau manupa do di basa-basahon jala di patarida hotot di tugan di jamitan aktuari di hari 5 Juni 2020 na marodolan dada holan kata sabing itu budo rohata marhusarihon jauh-jauhna asa persidohot mangubban bagas joroni debata marpadunga tu na mangubban bagas joron debata dilewat to di purbadia do tu kita ragam ni si lehon-lehon di kaperluan lau pasauton jujur alayak kadongan saya dong do diba di pangula kononna mangubban bagas joro ni Tuhani na buy paro agahaguturon pasualan dohot makorhon tu kapuputar manang pasasita ya soi na buy do mapahen dicami roha di sashalak marhite para sidohoton ha buyon dohot ulaon na sabdiri di namangubban bagas joroy sa sitong na ganuk halak ikut tuduk do tu panugunugon ni todi porbadia tak terjolung ibana tu pangalaho do pangulaon nabuy magbahen perbedaan di pamatang ni Kristus manang di kuliah ni dewata ido ala di do apostol Paulus paingoton asa ganuk halak manadda manang maboto bahwa na dewata sadiri do na mangalehon sudi marhite kita agak jomo sok songonido nang nasa silehon-silehon nito di perbadia asa dipake tu haperluan jala parsaudion atau pang manang umum ido nasa sitongna nagabitadda sian ulaw ni debata si tulusadai di jodoh kita sudena laho mangatusi jala manadda bahwa to di perbadia ima todi na pasadahon dada todi pamutar manang pamula-mula sialani naeng makita marsitutu marhusarihon ulaon do parsidohototta di tonga-tonga ni uriani tuhattai naeng mahita terus patuduhon ulaon ito di perbadiai di bagasak kita asa denggan ulaw tay laho pauliulihon dang magbahen manang mga buhon
Kakak kabain na suringgan manang laho manigai pe. Songoni majolo pertanyangata sadarion unang lupa kamu ade akadongan like subscribe jala sagi homatu suli akka dongan na asi marhidei bunga pasido tamuna laho patol khasson berita nauli rap dohot ye kali na dilihat porot idion saya di pasu-pasu Tuhan tayo mahita. Amin. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.